Oye, rusito. Dame mi zapatilla, dame. Ruso. Dame mi zapatilla, dame. Ruso. Bueno, no me la quiero, lo voy a echar. Ven. Dame mi zapatilla, ladrón, dame mi zapatilla. No se lo pone del otro lado. Dame mi zapatilla. Ay. Atrapa. Dame mi zapatilla, dame mi zapatilla. No me quiere dar mi zapatilla. Y así continúa este video. Este es mi primer video en YouTube. Así que espero que me den muchos likes. Y yo sí continúo sin video. ¡Ay, mi zapatilla! ¡Oye, dame mi zapatilla! Se va corriendo. ¡Dámela, dámela! Ay, me va a quitar la otra ahora. Me la quito. Mande. Y eso fue todo para el video de hoy. Adiós.